Na kay uyab no. Kinsa dayto si mana din yung anak nga. Ilum maoy, mura pud kag musugot da. Mura pud kag musugot og na koy uyab. Na. Kanan to mingon pud sila nga. Kinibang na kay uyab no. Kinsa dayto si Kwan ana na pag nanay uyab na magugot-gut maglagot ta kinsa ni mo uyab dia. Pag darong sa eskwela pag ay isa lang unang nahanang uyab diha na pag eskwela sa diha na. Di ba? So mao na nga ang atong mga anak na lang hinuon gis nasa Facebook makatinga nga sabay nakakita ka sa Facebook post ato imong anak wala kay di man sila Facebook friends. Nakatinga na lang ka nga nag-post dito nga lain di ay pag tanaw sa imong silingan dito nga ina na diyang post na wala kay hinanawan kay ang imong anak di ay gi-block ka sa Facebook. Kay mao na imong batasan nga na man. So kadto mga ginikanan po do. Mao na nga i-block sa Facebook kay nga na ilang mga batasan. Mao na nga pag tan-aw dito sa Facebook di man may friends akong anak. Makabalita na lang ka nga mao dito nga gipang posted to kay gi-block ang inahan. Aray mo, i-block diyang dapita.